melan kebanggaan itu cipuwo sida pilihan demokrasi aron aten pen election town committee election ki bining bangke ilitum peklong lo alang itum biai ede kalau alang di biai ede people election lagi biai ede ke ulo tangte alang itum ke demokratik mate demokrasi lo aron tekar kamlo lapen alang itum parti lake ajak kong awet tang lo BJP ke lapen rod atum non ke reject tang lo pu angke ke klang lo kalau mati lasi nili puntung alang itum pulo je town committee election ningkan isi extended ili tum ko lang dum ding lo chawi to kupine dolo development ke klami tangte chat lang mene usene do mathalo la ningkan isi yang bo alang itum BJP ka chapang tani pansi borilo tanang kangarlo ningkan isi wangcho alang itum town committee ka chapahai ji aphan election ka pa doje phan alang itum ka bori BJP alang itu APSLC pangke pon rupiah panalang itu kebori la bangke un edet kanjang lo itu APSLC itu ta citra kunde si arcap si dukok la ke dukok aja pilihan ini oh payung si herat hekedel hala sik sidul kai keta la bangso sik sidul nak tum rar phan thanare pachiniere ili tum phan kai ke nanti puwer mate sik sidul lo tu kio phaide tin tum si pilihan ke sik sidul aron kang tang kring aja town committee election di tu yok plot lo kusipu di kalau lo kana non ke ache the ke dak lo ga ache the ari ke dak ko la si sik sidul kitab long char chum che te jok le kusi town committee ke sik sidul aron te ke ching pursi non ala na tuang mo ka chepek long lo la sini to mo sa jega thar ke chini itu masa jega thar chini pame sik sidul ajak gong la ke itu bang baru ne kaprek pe kalau mo kala di sik sidul ajak gong la ke itu bang baru ne akhema la ke inglong sotuan hei sotuan tumphan kirai komji ahong bidhan mate constitution lasi ini tungke kubom lo sik sidul ajak gong pangduk nang ne sik sidul pensil itu rendo premi longle hilang kecepang dan pensengok Council kacari ji ajak kong anhuin dari itu dak si klaim longko longle pata kaci PG kaceron ji ajak kong antai itu dak si longko longle ar lo kito ako ila penseng lo kasanti ahar long penseng lo lahai hui ke jor ke langji arong kasimbarata iltum sik sidul long sidul atlo sudah pilihan ini karbeng lo untuk bahas council itu ningkan soksi kep sose labang so sik sidul kapatu joy kidip joy aja ini tum longle dilang koila ta itu lukson lalu makalang di lukson lo pilihan ini koila hempu ha kapre kece ke betu mamse santia hempu kece ke betu si bang tangka funding se kaprek asai rom materials ini tum han kece ke betu si tum hanan konpier lasi non ke wang hilang bangke itu arjual arjulo cecak lo alang tumhan litum la bangke election ka paren bele tum hamke wek nanku jogi kede lalu adun cuma te apisi ni libuan tum bang lailo karbeng lo ngarad khan rural economy mate rombu kapacing turje khan alang itu advantage asam lo kacing wai pondo advantage asam lo alang itu pilo kacing wai pon Jumesen hadapi rong rup mate iduk dek ke boy de tum phan kapacing turji phan rural economy phan ison ba project ke wan jalang dak klang lu lake sniper project hala CPG project phan hala bangso project phan gas kapa ka kansir ji phan isia bab ini lake sniper arong pulor hala bangso arong pensil itu rural economy cing thur ku kusil tum hanan pa thang lo itu mathame karbiang long le lake serang long pulo la pen jak akiti tai tum long ki mesi tum teklong so akiti tum long mesen hanso akiti ilitum karbiang long hanso hilo international market long ta ador ke sunai lo la pen ilitum hanso lo ke menai quality lo arthek mate jharu katiki karbiang long pen kaprek adet ini tum non long lelo lasan datak si pineapple heso kaprek akikita ini tum rural kapacing kurja phan ke misen akiki ini tum klembong dante advantage asam lo
Hansu akiti ke klaim tum han kapacing tu zia pan tu hadap cing wai pon dekeda dama. So ini tumlong organic rice. Kupine Joha Sangpen Senglok mapen Jubok Sangpen Senglok lahai hui international market long ke pon pen rat panda kapacing tu zia pan halatum cing wai pon dekeda dama. Jaro kiti nohokta karbiang long pen antar long thayawe. Sita ilitum laga ke ilitum claim bon lo labang so ajaru pen rural economic cing tu teda jima halai hui cing wai pon pe ilitum ke claim thek bo makang ilitum non ke claim joy ke kang husar pisar penang claim bo makang halai bang ke tum hanang pacewar jorsi non kali ni la ingnar ciklipu ingnar bab katiki sain tum hanang to ilake ilitum kroidun nang nima basin ilipu pon joy gede laso khiti ke ilitum claim thek lapen ilitum lake non silitum kelang dunlang kudak dong kacu jorni ilitum thang thek litum kacu jor bom kacu claim bom kacu e bom kacu tiki bom halai hu khiti long tum han jakong nang pinu kalimadi pini ilitum karbiang long apir krepen ceka khiti ke meso kali bambu cek mate lake bambu ka apir krepen pinda amithang arong ke wang cek anta ilitum long tor flu sida lai hu bambu mate cek hirin ador ilitum han nang pipi lo nang pipi det ke yong si ador nang pidete kumane tiron hem dak pencing thur det po kumane han se hem dak pencing thur po kadi sida lai tum han nang pipi lasi non la bang so government ke lake tum kalin dia sai ke teng si ilitum han nang pawira sai si claim rong borjan constituency long ilitum ka dug me da chini long manghume me hadakta haladakta me suri krener kep abigha long le solar project of Hanki Pizia Lamsi haladak paklang lo lapen haladak rong ingkoy raplido amuluk bang suri ingkoy amuliko alang tuhan eviction claim detsi hadak pensi green energy kahon green energy hadak pensi ulaisi hak preka det ke jori fansi claim lo lasinil itu non head jong nang itum chini lo le chini nene ilitum APSLC pensi ha areng kilo kadet Itali long kame labang so solar project apu thaka meeting dun pen Asian Development Bank a president a theng no si hadak nilitum jai dun lo je 18,000 bighas along lay labang so solar project pan ki PG along Asian Development Bank pen nang litum tangka government pan pidun ri jong sinang litum bank atum tangka pidun pulo tangte bang suri ingkoy amuluk lapen don rong ingkoy rapli arat atum ke hadake acham ke dam lu pusin itum phanum lapen Asian Development Bank ka latong ke record pon lo lapen ilitum hadak blogon check lo lasil tum mathanang nei APSLC atung la rong ajo sidia tung ngarai meeting do chot punai tum mathanang nei ilitum hai he pin pen ilitum election hai dun long le pin pen tame ilitum ke damtang por tame rat phanang khek paklang bom lu ilitum asar jai kathar Dispur long ludun nilang mene sitame alang lilar ukil gogo ye phan itu masal jai kathar kaning jening alam article 244A alam tame itu phanang je pidun adlo kana madi landa kalilang ha Delhi upper house long tame solar project ke karbiang long arat ke dengpon ingtung te puta iltum han ujit bhuja MP ke haita iltum pharma ningje dun adlo kali madi lasi BJP atum tame nang litum tan ningje dulu parlemen lo jong sinang litum hadak MP do pulo tangte sitala tum ningje tunde dis polong ta autonomous